Сергей Меняйло ма бабӕрӕг кодта Дзӕуджыхъӕуы бирӕвӕрсыг центртӕй иу. Федта куысты фӕтк, ӕрныхас кодта специалисттимӕ. Уӕлдай ӕргом аздӕхта адӕмӕн паддзахадон ӕмӕ муниципалон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Базыдта, пайдагӕнджытӕ центры куыстӕй разы сты ӕви нӕ, уый. Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы кусы бирӕвӕрсыг центрты 11 филиалы ӕмӕ 211 хайады. Бирӕвӕрсыг центрты руаджы цӕрджытӕн фадат ис хъӕугӕ документтӕ снысан кӕнын, фиддонтӕ райсын ӕмӕ ӕндӕр паддзахадон лӕггӕдтӕй спайда кӕнын. Сергей Меняйломӕ фиппаинӕгтӕ разынд. Центрты бӕстыхӕйттӕн сӕ фылдӕр ист сты хаццоны. Афтӕмӕй республикӕйы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕрӕзтӕ хардзгонд цӕуынц дзӕгъӕлы. Ацы фарстайыл ӕрдзурдзысты хицауады ӕмбырды. Иу хъуыддаг ма у республикӕйы цӕрджытӕн центртӕм бахауыны фадат саразын. Уыимӕ къуылымпыдзинӕдтӕ фылдӕр ӕййафынц районты цӕрджытӕ. Адӕмӕн лӕггӕдтӕ чи дӕтты, уыцы бирӕфункционалон центртӕ ӕртӕккӕ кусынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, фӕлӕ, кӕйдӕр загъдау, хуыздӕрӕн хуыздӕр хъӕуы. Ӕмӕ уыцы куыст цӕмӕй сӕрӕндӕр цӕуа, цӕмӕй цӕрдӕгдӕр уа, уый тыххӕй мах хъуамӕ ӕртӕккӕ бацархайӕм, цӕмӕй ног технологиты руаджы куыст бацайдагъ кӕнӕм. Уымӕй уӕлдай та афтӕ скӕнӕм, цӕмӕй бирӕфункционалон центртӕ адӕммӕ хӕстӕгдӕр уой, сӕ зӕрдӕтӕн лымӕндӕр уой. Уый тыххӕй та хъӕуы ног бӕстыхӕйттӕ агурын, цӕмӕй дзы ног бынӕттӕ кӕнын ӕмӕ ӕртӕккӕ цы уавӕр ис, уым дӕр йӕ куыст кӕны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ кӕмдӕр хуыздӕр хъуаг, уый мах дӕр ӕмбарӕм, уый мах дӕр зонӕм. Уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ мах нӕхицӕн скӕнӕм пълан, скӕнӕм хыгъд, ӕртӕккӕ цы лыггӕнинаг фарстатӕ уыдоныл, ӕмӕ уыцы пъланмӕ гӕсгӕ уыцы фарстатӕ лыггӕнӕн райдайӕм. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй лӕггӕдтӕ ӕнтыстджынӕй раивой электрон хуызмӕ, цӕмӕй сӕ дистанцион хуызы спайда кӕнын уа цыфӕнды афон дӕр. Ахсджиагдӕр у цӕрджыты удӕнцой. Бирӕфункционалон центртӕ уой адӕмӕн пайда, уой адӕммӕ хӕстӕгдӕр. Цы лӕггӕдтӕ кӕнынц, уыдонӕн та сӕ фылдӕр хай хъуамӕ мах ацы азы дӕргъы аивӕм электрон хуызмӕ, цӕмӕй адӕмӕн бар уа равзарын кӕнӕ ӕрбацӕуын бирӕфункционалон центрмӕ лӕггад райсын, кӕнӕ та сӕрмагонд порталы уылты интернеты тыгъдады бацӕуын ӕмӕ уыцы лӕггӕдтӕ куыд ӕмбӕлы нымӕцон хуызы афтӕ райсын.